Nyob zoo na, nej saib, tus me nyuam ab ntxhais no nws txawj tais mij tais fawm noj na, me me aiv xwb os, muaj 2 xyoos nkaus xwb txawj tais mij tais fawm noj li no. Cov hlob lawv muab noj tas ces nws chim chim ces tsam no nws mam los noj na. Nws yeej txawj tais li no los tau ib ntus no los. Tsawg tus tshaj plaws li, muaj 2 xyoos nws txawj noj nws mov, nws txawj ua nws li no. Muaj 1 xyoos nkaus xwb pob, ces nws yeej txawj hais nws mov noj na. Yeej tsis tau pub li lawm. Nej saib, nws noj tag nrho thiab. Koj noj puas qab thiab os? Koj noj puas qab? Txhob ua ntawd mas. Noj noj fawm tas ces muab maib thuj los ua li ntawd. Hais tsis mas tsob niag paj nraum koj tag tsis muaj fij xws li tag ib xyoos nkaus. Keej tshaj plaws li na. Noj ua tag nrho nws tais fawm ua yuav tsam loo li ntawd na ha. Tas lawm, tas lawm ces tsuav ib chim no ua laib mam rov qab noj dua na me ntxhais. Puas hnov na? Hnov los? Puas hnov? Kheev noj na. Kheev noj tiag tiag li os, xa mov ntse dej xwb los yeej noj tshaj plaws li na. Tsis txhawj pub hlo li os. Xa mov ntse dej xwb los nws noj nws li tsis tau yus pub li as. Koj ua dab tsi os? Haus dej los? Nws ua li koj tsis laib tsa loo xwb mas. Seb nchuav kom tag nrho mas thiaj zoo siab. Ua yog li koj es cas laib haus na. Txhob haus cov kua koj ntau ntau na. Puas hnov? Txhob haus ntau ntau. Nqa mus pov tseg. Nws muab nqa tawm tuaj nchuav pov tseg na cov kua. Ua yog nchuav kiag ntawm kev xwb ntag. Noj mov tas nws hais ab ntseg mov, ntseg los tso ntawm thoob khub ntawd. Ntseg los tso ntawm thoob khub no na. Txhob nqa ib zaug tas. Ua peb zaug nqa mas. Tso ntawm thoob khub ntawd. Me me aiv xwb tab sis mas me nyuam ntxhais ces twb tau hauj lwm lawm na. Cov qhia ua hauj lwm puag thaum me no mus. Tau los? Ua hauj lwm tiav los? Tshuav lub rooj ne. Khaws tus maib thuj los thiab. Tshuav lub rooj ne. Tsis seb nws muab lub rooj ua li cas. Lub rooj loj ua tsis tau li cas ces mus muab kov kov tso tseg xwb os. Koj ib los ua. Koj puas mus Noom Laj lawm? Los mus los tsis mus? Ua los khaws nkaus rab riam yuav mus ua dab tsi na? Mus rab riam cia, mus rab riam cia. Mus rab riam cia na. Tshuav rab diav ne, rab diav koj muab poob ntag. Khaws rab diav los tso rau ntawm thoob khub. Ua hauj lwm tau lawm ntag na, me me aiv los pib cuag zog zuj zus lawm na.